Hey, ¿qué tal amigos? Jorge Cortés de nuevo con un video. Tengo en mis manos un iPod, sí, un iPod. Primera generación, como de 1820, algo así. De 4 gigabytes, al cual se le detuvo el disco duro porque traen un disco duro, el cual pues es un disco como tal y gira. Entonces lo vamos a cambiar por una tarjeta de compact flash, memoria de 4 gigabytes. Tengo una de 128 pero no funciona. Ahora bien, esta es primera generación. Se supone que donde funcionan es en la segunda generación. Segunda generación tiene el color de la letra igual que el color del iPod. Bien, esto es para abrirlo. Hay que destapar ambas partes. Vamos a ello. Este ya lo había destapado porque no funcionaba la batería, la cambié y funcionó y está mucho más fácil de abrir. Solamente trae cinta adhesiva de doble lado. Este a veces es extremadamente de quitar, es un clip. Hay que apretar ambos lados estos, así, y sacarlo. Bien, solamente fue necesario meter este y saltó. Pero en otro que tengo por ahí, estas están demasiado fuertes y no sale. Siguiente paso es levantar el conector de la rueda de clic. Con cuidado, si no, no sale. Ahí está, conector. Ahora vamos a la parte superior. También hay que abrirla, hay que levantarla. Si raya la tapadera, esta parte ya no es manera de que quede bonito. Se rayó y así quedó. Igual tiene tape fuerte. Si lo calientan es mucho más fácil. Ahora hay que quitar estos dos tornillos. Y empujar de aquí abajo hacia arriba. Así es fácil. Con cuidado, si se atora, regrésense y lo sacan. Listo, ya está separado. Ahí está la rueda, pantalla, parte posterior. Esta es la batería y este es el disco duro. Hay que desconectar la batería sacándolo del clip que tiene aquí. Vamos a ponerlo a un lado. Trae un tape también para que no se esté moviendo. Y hay que separar, quitar estos tapes, esta cinta que lo protege a ambos lados y lo mantiene seguro. Ahora hay que separarlo de aquí. Con cuidado y no tocar los contactos. Tiene un buen espacio que puedes meter una espátula o un exacto como este. Esto así va. Listo. Ahora ponemos la tarjeta de compact flash, que es exactamente igual, tiene los mismos hoyos, cuestión de alinearlo. Listo, bien alineado. Conectamos. Metemos la batería.
Listo. Ahora bien, hay que volverlo a meter a su caja, su carcasa. Y tiene que entrar sin ser forzado. Teniendo cuidado de que esto no esté levantado como ahorita lo quería meter. Bien, casi entra solito. Listo. Ahora conectamos la rueda, ya que va a ser necesario ponerlo en modo de archivo o de disco, modo de disco. Bien, vamos a ver si tiene corriente. No tiene carga, voy a cargarlo y vamos a la computadora. Ya una vez conectada a la computadora, en este caso la conecté en la Mac, me la reconoce inmediatamente. Nos dice que tenemos un iPod mini con capacidad de 3.81 GB y estamos listos para sincronizar la música. Un iPod mini en esta época, la ventaja que ofrece es que es solo música, no tienes interrupciones mientras estás escuchando tu música, nadie te va a molestar mientras está tocando tu playlist hasta que la batería se acabe o hasta que se acabe la playlist. Pero así sin interrupciones, excelente. Pude haberle metido el de 128 GB, pero pues mejor con ese. Así que ahí lo tienen. Sale, muchas gracias.